Ami konvida mós Sua Exelénsia SEMFA, no mós Komisáriu. Husi Padre Nelson, hakat liu. Ita sei iha mós Malitur, mós iha parte leten. Ita iha semitériu Santa Cruz ohin, novamente. Tuir informasaun, ekipa local Rico Adventure iha hela sira-nia viajen atu momentu atu iha Dili. Ita sei kontinua kedas ho ita-nia serimónia. Depois sira-ne'e mak ita sei simu sira, wainhira sira to'o iha ita-nia semitériu Santa Cruz nian. Ba banda militár, halo favór bele hola ita-boot sira-nia pozisaun. Husu ba média, ita-boot sira bele fila fali ba ita-nia fatin, tanba ita sei hahú. Halo favór, ita bele hamamuk estrada. Ba Koru Santa Teresa de Calcutá, halo favór. Ulang, ulang, ulang. Pinjura. Pinjura, ulang, ulang, ulang. Excelências, senhoras e senhores, loron di'ak no benvindu mai ita-nia komemorasaun Masakre Santa Cruz ba dala 34. Ha'u ema Timor, orgullu ho ha'u-nia nasaun. Ita-nia serimónia ka komemorasaun ida-ne'e organiza husi Jerasaun 12 de Novembro 1991, no apoiu husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no mós Komité 12 de Novembro nian. Ita sei hahú ho inu nasionál Timor-Leste, Pátria Pátria, ne'ebé sei toka husi Banda Militár F-FDTL, no hananu husi Koru Santa Teresa de Calcutá. Konvida ita hotu atu hamriik. Hafoin inu nasionál, husu atu Exelénsias, senhoras e senhores, mantein hamriik ba ita-nia minutu ida hakmatek, ne'ebé mak sei dirije Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão.